нах. Имам, хьо тӀаьххьарлерчу хенахь хьо де-буьйса йоцуш араваьлла лелаш ву. И хьайн герз кара а эцна. Хьо кхочуш дукха меттигаш ю. ТӀом бичахь хьо ву, нах садаӀачохь хьо ву, нах хӀиттина Ӏачохь хьо ву. Муха ю вай халкъан дог-ойла? ХӀун ала хета? Суна ша дукха болх беш ву аьлла хета хетацара хьаргӀе. Ну, хӀинца яра керта тӀеэча, се бавин бан, се дика накъостий, со цкъа Абхазехь хьалха бан, Ханкаров Хьамзат, Арсенбеков Ӏийса, кхе-кхе, Тазабаев Шамиль. Уьш тахана дуьне тӀехь бац. Уьш чӀогӀа кӀентий бара, тӀом беш бара уьш. ХӀинца церан цӀахь дезалш а бан. ТӀаккха церан дан дезаш долу гӀуллакх иза сайн тӀе яцна сен хеташ ву со. Сайн тӀе дина. ХӀинца церан дан дезаш дерг, цунах суна хетарехь, и дукъ ду-кх ас сайн тӀе дина. Церан меттана иза чӀогӀа ответственный гӀуллакх хета суна, хӀунда аьлча уьш дуьне тӀехь бац, церан айдина гӀуллакх дара яра, массеран дагахь дерг. ТӀаккха церан дан дезаш дерг хӀинца сайн тӀе яцна ду-кх ас. Цундела. Баркалла. Хегба Дала леш суна ницкъ, се къоман дон Дела. Со а йо, цӀера, Ауховский районера. ТӀаккха вайн массарна ма хаьара. Вайн истори йийца йиш дац, массарна хиъаш я. Коьртаниг хӀун ду? Вай цхьаьллигал цӀа кхин арадаха дезаш дац. ДогӀу, догӀу. Вай цхьаьллигал цӀа укх махкара арадогӀург дац кхин. Дала мукъ лахь. Вай хьаргӀе муха дегӀан ду? Вай хьаргӀе муха арадегӀан, иза хийла дагадахаш, тхо школехь дуьйшнаш, ара Ӏаш хийла дагадахара, хӀун муха дегӀан те шу, герз кара набахти бухуьйтуш, прямо тӀем тӀара, тӀемалой. ХӀунда аьлча уьш вайнехан бан делха, вай Сибрен дагӀийта. Иштта хӀелтти, хӀинца шега дӀалаца вай, хӀинца кхин махка вагонаш шейтана. ТӀебуттуьг бац, хӀунда цара Дала мукъ лахь. Цхьаьллигал цхьаъ. Цундела Дала вайца вай иман, вайца да, вай тӀаьхьа-тӀаьхьа толам ма, вай дехаш тӀаьхьа бан безаш бу, яра толам бац, яра толам бонаш бакхе вай хӀинца. А кхуно тӀаьхьа, яра толам хилча хенахь, цул тӀаьхьа тӀебахаш бан, вай бан безаш бан толам ма, вай дехаш тӀаьхьа важа. Вай куц, кеп, дуьненан кхетам, иман, ислам, цу некъа тӀе вай ца даьллаш далац, Дала мукъ лахь, вай иза цу некъа даьлла, догӀа делла вай, иза дагахь да вай, но вай цӀандала дезаш цул тӀаьхьа. Вай дехаш тӀехь куц, кеп отту езаш вай. И да коьрта бан толам. А вуьшта и хӀинца тахана бан толам хӀума, со шега дӀа вац, Дала мукъ лахь, и бонаш бу и вай. Вайца Дала ву, цундела хега бу толам. Вай нийсонан тӀехь да, яра мохк кхин вай, халкъ бойтург бац, но укх махка дай хилла дӀаийта дезаш ду вай. Массо а дай хега да вай, вай нагахь санна, вай дехаш тӀехь толам бахь. Вай хьекъалца, вай кхетамца. Массо а ца ховш даьлча, цхьаъ даккха вай. Иштта. Цундела ас олуш ду, яра гитара, олуш дан илли, олуш дан дош, яздеш дан сурт, хийла сурташ ду вай, яздина Ушаев Султан, массарна йовш ву-кх иза. ТӀаккха и массо а ши цхьа къоман доцу, ши къоман бух бан делха, деш ма дай иза. ТӀаккха сай ма дац яра гӀуллакх. Вай массаре дан хир. Цундела яра сай да аьлча, яра массо а ас деш дан гӀуллакх, ас сай деш да аьлча, со яни я охшум да иза. Цундела цуьнца бу вай дукха бу нах. Ас олуш ду, цхьацца бу вац вай. Хасбулатовш, кхиберш. Иштта цуьнга бу баккъал шаьш лахара хеташ, кху дуьне тӀехь Далла лахара хеташ. Иза цуьнга йилла. А тӀаьхьара ца вожа даьлча, яра хьан мохк бан, дӀавуллуш ву цӀахь. Хьайн мохкана, хьайн нахана деш ма ду гӀуллакх. Иштта ду кхин дуьненан маьӀна. Мила хьо лакхаваьлча, мила хьан цӀе йоккхуш елахь, хьо лаьттах левс. Цундела дукха лахара хета везаш вац шен са. И цуьнга йилла шен вай нахана кхийтина цхьацца. ЧӀогӀа кхийтина. Просто кхул уламашкахь се дай бегӀа меттахь витиш со вокху ас. Со Россия вахча олуш дерг иза ду. Так, хӀинца шун гӀуллакх гӀерташ. поведали мне горы. Чернее повести для горцев жизни нет. И временем не вылечить той боли, с какой глядели горы горцам вслед. То было всё по страшному велению. Хоть приговор понять мы не смогли, нас всех приказом выгнали с презрением с родной вайнахской обжитой земли. И как животных в скотские вагоны грузили всех в военный трудный год. За что наказаны в то время были горцы? В чём провинился перед Родиной народ? Все ужасы судьбы мы испытали. Косил нас голод смертною волной. Мы Сталина в молитвах проклинали, но он мольбы не слышал ни одной. Он трон стерёг с коварным безразличием, по трупам шёл кровавою тропой. И в ореоле грозного величия вознёсся над запуганной толпой. Мы для него лишь винтиками были машины, что себе он изобрёл. Какое время бед мы пережили в разлуке от родных Кавказских гор. Какое время бед мы пережили в разлуке от родных Кавказских гор. Наш поезд возвращался на рассвете. Встречал встревоженно заждавшийся вокзал седой старик в поношенном бешмете, припав к перрону, землю целовал. Седой старик в поношенном бешмете, припав к перрону, землю целовал.